Ibá RNC News, aijja 15 tarík Novembor 2015 roibaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surhi. Malaysia Arakan Rohingya Councilor doura goijjé janab Muhyiddine. NLD uggwá Daw Aung San Suu Kyi loge hotábattára hoóiye midiyaye. RNC News ottún Rohingya hóboror tafsil. Amerikar New Yorkor All Rohingya Organizationor president janab Muhyiddine 13 tarík Novemborot Malaysiat tákede Rohingya bái ókkolor Arakan Rohingya Council ofisor doura goijjé. Ar loge loge uggwá ejlasor bondobos goijjé. Ejlasor sodarot Arakan Rohingya Councilor chairman janab Fayaz Ahmode goijjé. Ejlasor házir óiye de maincór loge hétab goredde here janab Muhyiddine zor lagaiyé de amáttún nizor koum Rohingya ókkolor bicí bicí kam gora foribó. Wajah groundor moidde asé de maa-boin ókkol amár ikká sai asé, amáttú hámicá hítara yad raká foribó, ar hár woktor moidde tarár hóborgiri yó gora foribó buli hoiyé. Ar Novemboror 8 taríkor moidde Bormat bút óiye de hínor mutallek ó bicí solla mocuwara ókkol goijjé. Ar yá age Oktoboror 22 tarík adde 23 taríkor moidde Malaysiar OIC director Hasan Abidin OIC torofottún Rohingya issue loi mokoror goijjé de Doctor Said Hamed Albar ar Europe Bamar ofisor director tarár mojudogir moidde uggwá conference óiye de híbar ek nombor karardador mutabek Rohingya koumore ettefak ettehad goríballá ar ainda zaiyóre fura Rohingya leader ókkolore ettehad gorí uggwá platformor joma gorí Rohingya issue loi kam goríballá buli mocuwara ókkol goijjé. Bormar moidde Novemboror 8 taríkor moidde bút óiye. Sorkari elan aijjó no ói. Gair sorkari elanor mutabek NLD ziter buli hárune hoór. Ar bicí sowal ókkol uredde yó asé. Ziyánolla midiyaye NLD uggwá Daw Aung San Suu Kyi ttún bicí sowal ókkol goijjé. Foila sowal goijjé de here bútor moidde tuáñra zitiba de yían tuáñra zani faijjó né? Hí oktor moidde Daw Aung San Suu Kyi ye juwab diyé de, ami 75 fisod loiyóre zitiba. Tar baade sowal goijjé de, zitonor baade tuáñrare hókumot gosái dibó né ki nodibó? Hí oktor moidde Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé de, military general ókkole hámicá more kuwat asé, decór pablik ókkolor moncáre ami izzot gorí, ar tarár arzure ami hámaká fura goríba. Tar baade sowal goijjé de, 1990 moidde zibá bút óiye híbar moidde tuáñra ziti baade yó tuáñrare hókumot no de. Toi yá dibó de yíanor ki guarantee? Toi hí oktor moidde Daw Aung San Suu Kyi ye juwab diyé de, hí oktot zimaníccún accíl híin bodoli giyé goi. Ar okto híba gair accíl, ehónor okto ibá alok. Ar ehón pablik ókkol siyasot hárune buzít farer, 1990 moidde nodiyóre faijjé de, ar ehóno zodi nodedde óide gele tarálla bicí muckil óibo hén buli hoiyé. Sair nombor sowal goijjé de, bút sóhi torika loi ói faijjé né yá no fare? Daw Aung San Suu Kyi ye juwab diyé de, ziddúr sóhi ówa foitto híddúr no ói. Wajah military camp ókkolor moidde zi búttun óiye híin pablikor bút loi no milai tará alok gorí thiyé. Fañs nomboror moidde sowal goijjé de, decór moidde democracy aito nodedde óito gele hí oktot ki goríba? Juwab diyé de, nodede óito gele yó ami cup no táibang, tará gaddari goille ami thánda demak loi kam gorí zaibang. Só nomborot sual goijjé dé, Daw Aung San Suu Kyi tuñí de tamada boni nofaribá, tóile hí surotor mazé tuñí faisala keéngorí loibá? Juwab diyé dé, faisala loi nofaribó dé yían honó kanunot nái, mi zurur faisala loi farim. Háñt nomboror mazé sual goijjé dé decór moiddé fosádor din ór, hás gorí lorí ókkole dóromoré age rakí fosád gorédde hín tuáñra ki gorí faribá? Toi hóktor moiddé Daw Aung San Suu Kyi ye juab diyé dé, zi decór moiddé fosád ói, hí decór moiddé manúic ókkol bicí nuksan ói. Amár hókumotor moiddé híllan fosád óito nodibá. Tar baade midiyawala sual goijjé dé, mi Rengunottí ahón dé híya musúlman maiyafua uggúa loi mor mulakat óiye. Ar híbaye hoiyé dé, foóilar hókumot zibá accíl, híbaye amár fore bicí zulúm sétom goijjé. NLD ahédde óito gele amáráre rait dibó. Toi híyanor moiddé tuáñr ki juab? Tóile juab dedde, dui koumor dormiyanor fosád ar dui dórmo mane dé híllan maincór fosád hótom goitté thaim laibó. Mi acá gorón dé amár hókumot ahédde óito gele mi taráre buzáile buzíbo. Tar baade sual goijjé dé, Islam dórmowala ókkol ziín asé híinoré tuáñrattín, tuáñrar hókumotortín zeéngorí sámala foré héngorí sámalaibá dé né? Toi hókto juab diyé dé, decór moiddé zikonó koum, zikonó dórmowala híinoré sámalon hókumotor zimma.